¿Sabías que en el espacio se han captado sonidos que desafían toda explicación? Desde la famosa señal WOW en 1977 hasta pulsos, chirridos y zumbidos recientes, estos misteriosos ruidos han dejado a los científicos perplejos. Mientras algunos aseguran que son solo fenómenos naturales, otros creen que podrían ser mensajes de una civilización extraterrestre intentando contactarnos. Proyectos como SETI buscan patrones en estas señales, intentando descifrar si alguien nos está hablando desde las estrellas. ¿Tú qué opinas? ¿Mensajes extraterrestres o simple ruido cósmico? Déjanos tu comentario y síguenos para más misterios del universo.